Æja, Haraldur, 2-0 tap, hvað segir eftir þennan leik? Það er kannski lítið að segja, við vorum bara ekki nóg góður þetta. Káringarnir voru miklu aggressíver og grimmari og ofan á öllu sviðum. Því fór sem fór, töpum við velli. Þið voru nú að ná ágætu spili, svona kannski sérstaklega seinnálega en það gengur illa að búa til færi. Já, já, mér fannst við erum þetta eiginlega, jú, þegar við komum 2-0 undir þá einhvern veginn byrjuðum við að þóra að spila og þeir dragast þess tilbaka og við fáum aðeins mér svæðið að spila boltanum en við, eins og segjum, sköpum kannski ekki mikið og við erum raunin að vera langt frá því að vera eins og í síðasta leik á móti FH þannig að þetta var mun lagar leikur og við þurfum að fara í okkur í gang og byrja þetta mót. Eitthvað sérstætt, hvað vantar einhvern anda eða þetta shaky start eins og maður segir? Já, ég meina við sem að starti getur erfitt, meina út á móti FH og fáum KR heima, ekki eins og við vera að kroppa í mörg stig undanfarin ár móti liði, en þetta var nýtt mót og við sitjum eftir með 0 stig eftir 2 leiki og það er bara næsti leikur sem tölur, svo það er eina sem gildir. Hvernig leikst það, er það ekki á móti nýliðunum, Víkingum? Jú, það er nú 5 daginn á Ólafsvík og það er bara að rífa sig í gang og náði 3 stig þar.